Teungku ka na peugah karu, bèk. Bèk. Ka keu lagèe nyan ju ladôm meunoe adat kon teungku. Tanyoe ureueng Aceh mandum teungku, cuman malém beda-beda tipis sagai. Teungku mandum, Aceh kheun teungku, Melayu kheun abang, Cina kheun toke, kafé kheun tuan. Nah, Aceh mandum teungku, ha? Ha, memang beda-beda tipis sagai. Nah, bukai lé mak. Jadi nyang peureulèe peugah, pakon Nabi watèe lahé hana geugmo, karena hana dicolek-colek lé Iblih. Pakon tanyoe tamo, karena colek-colek lé Iblih. Maka baca ayat-ayat pendek. Ureueng inong nyang na bayi bèk kubah-kubah sidroe lam bayeuen, karena imaén Iblih. Cok sinyak peuduek sajan. Baca salawat-salawat. Salatullah, salamullah. Ah, mana baca? Bèk enteuk peuéh aneuk layôn seukok bagi dua, seukok bagi dua. Ngon kukok di warung. Angkong-kong bu. Ah, bukai lé mak. Jadi nyang peureulèe peugah, Aminah kandong hana rasa sakét. Keudua, watèe lahé hana